Peringatan hari ulang tahun ke-80 PGRI dan Hari Guru Nasional di Flores Timur mendadak mencekam. Angin kencang menerjang lokasi apel hingga merobohkan tenda dan melukai sejumlah guru. Inilah detik-detik angin kencang menerjang saat apel Hari Guru di Desa Deri, Kecamatan Ile Bolong. Angin berputar kencang dan mengangkat tenda undangan hingga roboh menimpa peserta acara. Sementara itu sejumlah guru terlihat menyelamatkan diri, tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Namun beberapa guru mengalami luka ringan di bagian tangan. Tolong bantu. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.